សួស្តីប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុ RFE នៅនាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកករណីខ្មែរអ៊ីស្រាអែលដែលជាចលនាតស៊ូទាមទារឯករាជ្យអំពីអាណានិគមបារាំងជាការសំអាងខ្ញុំដកស្រង់នៅវគ្គខ្លះនៃសៀវភៅលោកប៊ុនច័ន្ទមុលដែលមានចំណងជើងថាចរិតខ្មែររីឯប្រតិបត្តិថ្ងៃនេះស្ដីអំពីចរិតមនុស្ស Chers amis auditeurs de RFI, j'ai le plaisir d'aborder aujourd'hui un sujet intitulé les caractères humains. Autrement dit, il s'agit de repérer chez certains auteurs la stigmatisation des caractères supposés immuables des Khmer ou des Français notamment. Vaste sujet de réflexion et grand débat sur soi-même. Voilà le défi de ce jour, les caractères. នៅចំនួនខ្មែរអ៊ីស្រាអែលគឺចាប់ពីឆ្នាំ1944បន្តមកជនដែលគេសង្ស័យថាជាអ្នកស៊ើបការឲ្យអាជ្ញាធរបារាំងអាណានិគមត្រូវបានពេជ្ឈឃាតអ៊ីស្រាអែលសម្លាប់តាមបែបស្រងែពេនគឺគេអាកជនជាប់ចោតបន្តិចដើម្បីបឺតយកឈាមហើយក៏ព្រោះឈាមទៅលើផ្លែដាវមុននឹងយកអាវុធនោះមកចាក់សម្លាប់លោកប៊ុនច័ន្ទមុលបានកត់សម្គាល់ថាចរិតពួកខ្មែរអ៊ីស្រាអែលនោះព្រៃផ្សៃណាស់Vu par les Américains, les Français sont anti-américains, arrogants, impénitents, hypersexuels. 3 points de suspension. Si vous réécoutez l'émission RFI du 31 janvier 2006, vous entendrez Antoine Sache tracer un portrait au vitriol de tous les poncifs attribués aux Français. ក្នុងករណីដែលគេរកឃើញថាជនរងគ្រោះនោះមិនមែនជាភ្នាក់ងាររបស់បារាំងប៉ុន្តែជននោះឯងបានស្លាប់ផុតទៅហើយពួកអ៊ីស្រាអែលជ្រុលនិយមថ្លែងថាណាហើយគ្មាននរណាទៅពិចារណាទាន់ទេត្រូវតែឲ្យវាស្លាប់ខ្លះអញ្ចឹងទៅចុះកំណត់សម្គាល់នេះឯងជាចរិតខ្មែរអ៊ីស្រាអែលចំនួននោះចូលចិត្តផ្ដាច់ការកាប់សម្លាប់គ្មានពិចារណា Encore outre-Atlantique, on considère les Français à la fois comme d'insatiables gloutons et des êtres mystérieusement minces.C'est plutôt un compliment. Il en est de même quand les statistiques montrent que dans un prêt à manger MD, les Français passent en moyenne une vingtaine de minutes contre 14 minutes constatées chez les Américains de Philadelphie, par exemple. ក្រុមខ្មែរអ៊ីស្រាអែលទាំង5ក្រុមដែលបានធ្វើការវាយលុកបន្ទាយទាហាននឹងសាលាខេត្តសៀមរាបនៅពេលអាធ្រាត្រថ្ងៃទី7ខែសីហា1946ពេលនោះពួកគេចេញដើរពីក្រឡាញ់តាំងពីប្រលប់មកដល់ក្រុងសៀមរាបម៉ោង2ភ្លឺតើអស់កម្លាំងយ៉ាងណាភ្លាមនោះក៏ធ្វើការវាយលុកតែម្ដងកំណត់សម្គាល់នេះហើយជាចរិតរបស់យើងមួយបែបដែរដែលធ្វើការអ្វីមិនស្ទង់កម្លាំងអាត្មាឯងសោះ L'on observe également qu'en France, par famille, on entend la famille nucléaire rassemblant les parents et les enfants. S'il est parfois exact que les parents âgés délaissés par leurs propres enfants préfèrent donner leurs biens en héritage à l'infirmière ou à l'aide à domicile qui veille sur eux quotidiennement, il serait erroné de généraliser ce phénomène. ខ្មែរអ៊ីស្រាអែលឈ្មោះតាបឈួនដែលជាមេក្រុមមួយនៃចលនាទាមទារឯករាជ្យបានអន្តងហៅមេក្រុមពីររូបទៀតឈ្មោះហែមសាវាងនិងសារ៉ូមកប្រជុំការងារប៉ុន្តែតាបឈួនបានបញ្ជាឲ្យពួកដៃដល់របស់គាត់ស្ទាក់ផ្លូវបាញ់សម្លាប់សាវាងនិងសារ៉ូកំណត់សម្គាល់នេះហើយចរិតខ្មែរគិតអ្វីចង់តែធ្វើធំជាងគេមិនគិតវែងឆ្ងាយដល់អាត្មាអញសម្លាប់មិត្តរបស់ខ្លួនឯងតើអាត្មាអញមានកម្លាំងខ្លាំងបានទេ Pour préparer mon séjour en France courant juin 1974 en tant qu'étudiant boursier, l'ambassade de France à Phnom Penh organisait une séance de culture française, à savoir apprendre à faire les mimiques à la française, hausser les épaules, lever les yeux en l'air, etc. et à dire merci ou pardon quand il le faut. 30 années plus tôt, dans le manuel d'instruction à l'usage des soldats américains débarquant en France en 1944, il est écrit, je cite, « Comme tous les bavards, les Français sont polis, et les mots de politesse, s'il vous plaît ou merci, sont les choses qu'on enseigne aux enfants. » Fermez les guillemets. នៅនាដើមឆ្នាំ1950រហូតដល់1951លោកប៊ុនច័ន្ទមុលបានចេញពីព្រៃគឺចេញពីចលនាខ្មែរអ៊ីស្រាអែលចូលមកក្នុងស្រុកវិញ
គាត់បានកត់សម្គាល់ថាពួកនៅក្នុងស្រុកគំនិតមេនិយមផ្ដាច់ការនិយមកាប់សម្លាប់គ្នាមានដូចគ្នាដូចជាពួកនៅក្នុងព្រៃដែរដដែលជាដដែលនេះហើយចរិតខ្មែរ Dans son livre intitulé Les Français sont formidables, Jean-François Kahn a relevé que les Français ne sont pas seulement d'impénitents pêcheurs à la ligne, ils pêchent également entre les lignes. On ne leur refile pas si facilement de la fausse monnaie, ce sont les rois du filigrane. Fin de citation. ក៏ប៉ុន្តែនៅមានចរិតល្អរបស់ខ្មែរជាច្រើនដែលគួរតែកត់សម្គាល់ផងដែរគឺខ្មែរយើងនៅទីជនបទមានសាមគ្គីភាពរវាងគ្នានឹងគ្នាពិតប្រាកដឥតកេងប្រវ័ញ្ចឧទាហរណ៍គឺការជួយទុរៈគ្នានៅវេលាស្ទូងនឹងច្រូតស្រូវឬក៏នៅក្នុងពិធីមង្គលការនិងបុណ្យមរណទុក្ខឬនៅក្នុងគ្រាអាសន្នមានទឹកជំនន់ឬអគ្គិភ័យជាដើមឡាក់ Sur ce point, Jean-François Kahn n'a pas tort. En effet, dans le manuel américain, on lit ceci. Les Français sont vifs d'esprit. Ils ont un solide bon sens qui consiste à regarder la vérité en face. Même dans la fête face aux Allemands, il n'est pas facile de tromper les Français. ក្រៅពីនេះអ្នកធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ពីភូមិស្រុកមួយទៅតំបន់មួយទៀតអ្នកដំណើរគូចរទាំងឡាយនោះរមែងត្រូវបានអ្នកស្រុកអ្នកភូមិទទួលឲ្យស្នាក់នៅសម្រាប់នៅទីលំនៅរបស់គេត្បិតនៅឆ្ងាយពីទីផ្សារពីសន្តាគារឬក៏យ៉ាងហោចណាស់ក៏ត្រូវបានទទួលអញ្ជើញឲ្យហូបបាយឬក៏រំសាយការនឿយហត់ក្រោមកម្ដៅថ្ងៃដោយបេសជ្ជៈទឹកត្រជាក់ជារឿយៗ Le manuel de 1944 toujours précise que les Français sont observateurs. Ne croyez pas qu'ils ne remarqueront pas ce que vous faites. Mais ils ne sont pas très curieux, ces Français. Ils ont une conception du sexe différente de la nôtre, américaine. Cela n'implique pas que les relations sexuelles illégales soient moins dangereuses en France qu'aux États-Unis. Fin de citation. ចរិតខ្មែរដ៏ល្អទាំងនេះក៏នៅមានជាប់ជានិច្ចសូម្បីតែនៅក្នុងសម័យនរោអបជ័យខ្មែរក្រហមក៏មានប្រជាជនចាស់ខ្លះដែលគេហៅថាអ្នកមូលដ្ឋានបានជួយខ្សឹបប្រាប់ប្រជាជនថ្មីដែលគេហៅថាពួក17មេសានៅអកប្បកិរិយាឬសម្ដីសម្ដៅទាំងឡាយណាដែលត្រូវប្រកាន់យកឲ្យសមស្របនឹងគោលការណ៍របស់អង្គការប្រដាយពូជសាសន៍គឺខ្មែរក្រហមគឺជួយឲ្យរួចផុតអំពីការសម្លាប់រង្គាល Toujours selon le manuel de 1944, les Français parlent une langue très musicale. Ils sont aussi fiers de leur nationalité que nous de la nôtre, mais ils sont individualistes. Ils préfèrent eux-mêmes plutôt que comme les autres ce qu'il y a des bons comme de mauvais côtés. Ils sont souvent des opinions divergentes, voire incompatibles. Fin de citation. ប៉ុន្តែប្រសិនបើគេសន្និដ្ឋានសរុបថាជាធម្មតាចរិតអក្រិតពុតត្បុតរមែងតែងតែមានទន្ទឹមគ្នានឹងចរិតសុភាពរៀបសារសាមគ្គីសន្តោសគេប្រកាសជាប្តីផ្ដួលទៅតាមវិយោកម្មឬវាសនាកម្មរងចាំទទួលរងទុក្ខទោសជានិច្ចតើត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្តេច Le discours politique commence souvent par une incantation récurrente française français. Jean-François Kahn s'est demandé qui fut le meilleur français de Modigliani ou de Landru, de Marie Curie née Sklodowska ou du docteur Petiot, de Chagall ou de Brasillac, de Manouchian ou de Doriot. Paul គឺយើងត្រូវមូលមាត់គ្នាសង្កត់ពាក្យថាចរិតខូចកុំឲ្យមានរីឯការបំពេញច្បាប់មនុស្សធម៌ត្រូវតែទទួលទណ្ឌកម្មធ្វើដូច្នេះគឺហាក់ដូចជាយើងធ្វើការប្រមានកុំឲ្យមនុស្សមានចរិតកាចសាហាវយងខ្នងឆ្អិនក្បាលស៊ីក្បាលឆ្អិនកន្ទុយស៊ីកន្ទុយ Naturellement, je ne puis oublier les carnets du major Thomson. Les Français se sont persécutés par les Français, par le gouvernement qui se paie sa tête, par le fisc qui lui fait payer trop d'impôts, par son patron qui paie bon marché ses services, par les commerçants qui font fortune à ses dépens, par le voisin qui dit du mal de lui, bref, par anybody. Fin de citation. រីឯចរិតមួយទៀតដែលប្រពាក់ប្រព័ន្ធនឹងកាមតណ្ហាស្នេហាក្រឡកខួរ
ព្រះធម្មរាជាឬព្រះរាជសម្ភារគ្រិស្តសករាជ1631 បានលើកជាកំណាព្យទូនមានយើងមុននឹងព្រះអង្គត្រូវបានចូលទីបង្គត់ក្រោមស្នូលកំភ្លើងបារាំងកំណើបបារាំងអបល័កវាតាមបាញ់អ្នកព្រះរាជសម្ភារឡើងលើចុងថ្នោតពុំកោតចេស្តាអ្នកលើកហត្ថារារាំងខត់ទុកហេតុតែក្សត្រីនាំឲ្យអប្រ័យដូចត្រីក្នុងភក់បើជាជនផងចង់ឆ្លងនរកកុំធ្វើវិវក់ដូចអញនេះណាប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ចរិតមនុស្សដែលមានច្រើនរាប់ពុំអស់ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតអត្ថាធិប្បាយតែប៉ុណ្ណេះសូមអរគុណ Le major Thomson a relevé également que les Anglais possèdent deux produits exceptionnels, leur tweed et leur silence, et que les Français, qui affirment volontiers que le silence est d'or, devraient donc admettre que l'Angleterre est un pays riche. Fermez les guillemets. Quant à moi, je devrais admettre que pour le moment, l'or est à ma portée. Je vais donc marquer le silence en vous disant au revoir et à très bientôt.